Yes, so it's all about King Churchill's first birthday. Oh. My correct, correct people dem, una know say for inside last week, na im Rosie Murray share, you know, pictures of her cute son. Say, ah, yes, so say people go turn up, oh, say the thing go dey for Banana Island, all those kind level. Before you know, na only picture we see, we no see cake, we no see anything. We no know say Rosie Murray dey wait for the edited video of the birthday before she post am. And the worst be say she no even post anything for story. So this is the edited, you know, video of the birthday. It's so interesting if you watch am with the audio. But yeah, I no fit play am with the audio because of all the music wey dey there, wey dey copyright and all that. So my correct, correct people dem, no be small thing o. Some people say dem no dey get patience at all, at all. I bin don make video here na show una wey people come dey talk. Say, what of the this thing wey she be dey make mouth? Say they go do this one, that one. See, they don do am now. Correct safari birthday party for the son. So no be like say na mouth or maybe shoot the bird, the mama fly, all those kind level for Banana Island. They don do am, they don do am. E be like say Churchill don hold bar now, because that time wey Churchill and Tonto Dikeh dey, Tonto Dikeh say shishi no gum am o. Say money na seasonal, say yahoo money, say na seasonal. Well, na Baba God na him know that one. Another woman now is still married to that same man, and we never hear anything. So we really don't know. We really don't know, my correct, correct people dem. We really don't know because of the story wey Tonto Dikeh tell us. He say no be legit something na him Churchill dey do, but I don't know. I don't know. So, big question mark dey there. Big question mark dey there. I no wan talk much about that one. No be wetin I come here to talk. It's all about, you know, King Churchill's birthday. Yes, so Rosie really take everything, including make say her pikin na him be the person wey answer, you know, e take after the father. Una know say na first son dey always, you know, dey answer papa name, but this one na her own son wey be the second son, na him come dey answer papa name. No be small thing. Well, even, you know, Tonto Dikeh's son wey be Andre, King Andre, e no even dey answer him papa surname sef. So why e go answer him papa name? Na Dikeh, na him Tonto Dikeh give her son. My own be say, anyhow, make dem drop all this their drama, make dem know how they wan co-parent, so that that Tonto Dikeh son, you know, I just dey pity all this gba, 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 gba wey dem just dey do. The person wey me I dey pity, oh, na Tonto Dikeh pikin. Wallahi. Na that boy now dey pity, because all these things wey dem dey do, e just dey internet. The boy go grow tomorrow, come see am wey no set at all, at all, at all. Alright, so my correct, correct people dem, me, I go put una, you know, wetin dem dey call am, music o, make una just dey watch as the birthday shele, because mostly na so so all these songs na im dem dey play. They were not really saying anything much. Na just songs na they just dey play. Una see say Uche Obodo go ba, no be small thing o. Alright, so my correct, correct people dem, make I play the song for una. Ah, see even Whitemoney say dan rele, ah, no be small thing o. Alright. Bye.